Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara meutuwah, Samsudin Jalil Ayah Panton ka geutinggai tanyoe bak uroe buleuen Sabtu 29 Mei 2021. Ayah Panton nakeuh salah sidroe budayawan Aceh nyang gigeh. Akhé thon 2020 neupeuteubiet saboh majalah dalam bahasa Aceh, nan jih majalah Neurok. Trok uroe nyoe ka jiteubiet dua boh neumbôi dan meujelang neumbôi nyang keulhèe. Salah sidroe nyang peulahé majalah Neurok nyan nakeuh Profesor Yusni Sabi. Uroe nyoe ka na bak studio geutanyoe. Assalamualaikum, Profesor. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Yusni Sabi, cit neuceurita bacut teuntang Ayah Panton, masalah kiprah jih Ayah Panton. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn tuan mandum, salah sidroe syedara geutanyoe nyang nan gobnyan asli jih Syamsuddin Jalil, namun deungon karya gobnyan, deungon pergaulan gobnyan, deungon buet gobnyan, gobnyan ka teukeunal deungon Ayah Panton. Teuntèe panton nyan berkaitan deungon panton labu. Man pakon gobnyan geumeuhôi Ayah Panton? Karena na sidroe teuk nyang meusyeuhu cit hideh di Panton Labu nyang nan jih Abu Panton, jih ulama. Ulama, pemimpin dayah dan tokoh agama di Aceh. Nyoe Ayah Panton nyoe nyang nan asli jih Syamsuddin Jalil, gobnyan nyan budayawan dan cendekiawan. Droeneuh nyan cukup aktif, cukup meusigak dan paduli that keu berkaitan dengan budaya Aceh, keu syair Aceh, kesenian Aceh, pantun Aceh, sejarah Aceh dan sejeuneh jih. Nyan keuh lagèe ka geupeugah lé Pak Hamdan bunoe, cita-cita gobnyan untuk peuteubiet saboh majalah lam basa Aceh nyan ka treb that Pak Hamdan. Teuntèe bak buet-buet jroh lagèe nyan hana bagah-bagah na meudapat dukungan sambutan, theb nyoe han theb jih, na tamèh hana bara, na bara hana lhu, na lhu hana tui. Meunan keuh bak alhamdulillah lagèe geupeugah lé Pak Hamdan bak akhé thon 2020 ka maséh di gobnyan teuntèe deungon rakan-rakan mandum dan teumasok lôn tuan cit ka berhasil geupeuteubiet saboh majalah nyang nan jih Neurok, Neurok, Neurok. Ha, nyan Neurok teuntèe nyang panyang ceurita Neurok nyan. Meunyoe bagi geutanyoe nyang ka nyan masôk basa Aceh klasik nyan Neurok. Meunyoe na ureueng kan, weue leumo, weue keubeue nyan. Neurok meunyoe ka geurok weue nyan, nyan hana pat lé teubiet. Kira-kira, leumo keubeue nyan jadi ka kong hinan, ka aman hinan lam Neurok. Jadi meunan cit nan Neurok nyoe beujeuet keuh majalah nyoe, beujeuet nyang peukong budaya Aceh, peukong basa Aceh nyoe, peuseulamat basa Aceh nyoe, budaya Aceh, sejarah Aceh. Ha, oleh karena nyan keuh nyang pertama sekali lôn tuan geuthat hormat keu droeneuh nyan keu almarhum. Droeneuh nyan abéh umu hana sakét sapeue. Nyan sampai poh 12 malam droeneuh nyan mantong diskusi teumasok ngon Teungku Haji Ajidar nyan di saboh keudè kupi di keudè Panton Labu. Nyan poh 12 malam mantong gohlom. Bak tanggal 29 Mei nyan. Bahwa Ayah Panton nyan ka geutem meuseuleuah, geumita dukungan, geuhubungi mandum ureueng-ureueng, seubahagian besar paleng kureueng ureueng-ureueng nyang paduli keu budaya Aceh, keu bahasa Aceh, keu keusenian Aceh, keu seujarah Aceh. Ka seb geuhubungi, ka le geuhubungi, ka le geupeugah hai-hai nyoe. Dan alhamdulillah, leumoi sa, leumoi dua majalah Neurok nyoe ka teubiet dan nyoe akan teubiet leumoi keulhèe. Geumulai lé Ayah Panton nyan atau Pak Syamsuddin Jalil nyan akan tasambong bahwa majalah Neurok nyoe han sanggob tapeuteubiet sidroe teuh ramé-ramé. Ya, Pak Yusni, selain majalah Neurok, sebenarnya Ayah Panton bersama ngon-ngon nyang laén, jadi na peuteubiet cit YouTube di TV, nan jih Hero TV. Jadi Hero TV nyoe juga menggunakan bahasa Aceh. Ya. Ka lheueh tapeuteubiet kan ada padub-padub boh mata acara lagèe Aceh Meukleh, ya, kan. Ya. Hanya memang na kesulitannya dalam kebahasaan, ya, dalam penyampaian karena nyoe harus menggunakan bahasa Aceh. Betul. Jadi, lôn pikir nyoe Pakiban supaya betul-betul masyarakat mendukung nyoe atau juga pihak-pihak yang terkait atau pihak-pihak yang berkompeten lah dalam hal nyoe untuk Beutôi, nyan keu syedara lôn tuan mandum, syedara kamoe mandum, bahwa dalam rangka untuk tapeuseulamat, tajaga, tarawat, tapeulara bahasa Aceh nyoe. Sehingga bersama Pak Hamdan nyoe ka geucipta saboh, geupeugöt saboh nyang dan jitu TV, Hira TV. Hira TV nyoe keu TV Hira nyoe. Hira nyan peulara, sateuh, sayang, peulara, hira. Peduli. TV nyoe paduli bahwa deungon TV nyoe, TV nyoe akan tabe kamoe marit nyoe lam basa Aceh nyoe lagèe nyoe. Ya. Pakon? Nyoe cit geumeulayi lé Ayah Panton almarhum nyan cit supaya apa? Bahwa basa Aceh nyoe bèk saboh saat jeuet keu seujarah. Lam keusadaran Ayah Panton sibagai ureueng nyang paduli budaya, geukalon jeuet-jeuet rumoh tangga jinoe, peulom keuluwarga-keuluwarga ureueng Aceh nyang meurasa agak sedikit intelektual atau kelas elit atau kelas manyang bacut atau mungkin cit leubeh carông atau leubeh rayeuk jabatan, sang-sang basa Aceh nyan hana patôt lé geupeurunoe keu aneuk, keu cucoe. Nyan keuh nyang geutat geusayang lé Ayah Panton. Nyan keuh pakon nyoe lagèe nyoe geupeuturi lom bahwa basa Aceh nyoe jeuet tamarit bak TV, jeuet tapidato, jeuet tatuléh, jeuet keu nyanyi, jeuet keu syair. Ingat, sebahagian syair-syair nyang na lam lagu-lagu Aceh nyang meusipreuk na di Aceh nyoe, sebahagian cit geususun lom lé Ayah Panton dan geujok keu geutanyoe untuk jeuet tameunyanyi. Dan sebahagian penyanyi-penyanyi nyan pih ka geupakèk nyan rekaman-rekaman atau tulisan-tulisan atau catatan-catatan syair-syair lam basa Aceh lé Ayah Panton nyan. Teuntèe nyan bandum geucok lam kitab-kitab lama, kitab-kitab Aceh, kitab agama dan sibagoe jih. Oke, selain apa kan, ada pada boh daerah, misalnya lagi bupati, wali kota Banda Aceh malah kan, ya. Bupati Aceh Besar juga na wali kota Lhokseumawe. Ya. Memang di media kita baca, ya, mendukung bahasa Aceh, ya, dengan mesti dilazimkan bahasa Aceh peugah dalam, ya, 3 minggu siuroe misalnya. Betul, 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 betul. Tapi dukungan yang real dan konkret nyan dalam bentuk pakiban kira-kira? Nyan, oleh karena nyan kamoe harap kepada pemimpin-pemimpin kamoe, peue bak tingkat gubernemen, tingkat gubernur, tingkat bupati, tingkat wali kota, atau kepala-kepala dinas, taruhlah miseue bak dinas pendidikan, kon dinas arsip pustaka, majelis adat, majelis pendidikan dan sebagainya, nyoe adak jeuet nyan that kamoe harap supaya beuneubi dukungan, neubri dukungan beusaheh that, beuyakin beu-100% sehingga peumeliharaan bahasa Aceh lewat tulisan majalah, lewat TV, lewat siaran radio teuma saboh saat insya Allah, nyang jinoe jeuet takheun hana lé meujaga. Peulom geutanyoe na lembaga-lembaga wali nanggroe miseue atau apapun lembaga-lembaga laén nyang peduli keu budaya Aceh. Dan ingat, puncak budaya saboh bansa, saboh sukée bansa nyan keuh nyang kheun bahasa. Makanya ureuëng Melayu kheun nyan bahasa menunjukkan bangsa. Bahasa nyoe keuh ithée. Pakon? Na ureuëng Cina meuribée meureutoh thon geujak meuranto, tapi bahasa Cina teutap geujaga. Pakon di ureuëng nyoe, di ureuëng jih, ureuëng Arab meunan cit, trok geuh keunoe ka meuketurunan, ka meulapéh-lapéh keturunan mantong geumarit bahasa Arab dan sebagainya. Nyan keuh untuk memelihara bahwa bangsa nyan dijaga lé bahasa. Bahasa nyan keuh nyang jeuet rawat geutanyoe, jeuet peuikat geutanyoe. Oleh karena nyan keuh jinoe, kon hanya kepada bapak-bapak, ibu-ibu, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh politik, tapi bék tuwoe teungku-teungku, meutuwah mandum, ayah, ibu, abucik, nenek, ya, di ayah ibu keu aneuk neupeurunoe bahasa Aceh. Bah bahasa nyoe saboh keukayaan nyang geutat mulia nyang ka geucipta lé indatu geutanyoe. Nenek-nenek, abucik-abucik neupeurunoe bahasa Aceh keu cucoe neuh. Bahasa Aceh nyan barô jeuet, barô beutôi jimarit meunyoe ureuëng chik nyang peurunoe, meunyoe kunék nyang peurunoe, meunyoe abucik nyang peurunoe. Hana mungken bahasa Aceh nyan jroh meunyoe jipeurunoe bak jalan, nyan bahasa gasa. Hana sopan, kengkeung jimarit. Nyoe keuh peureulée bahasa Aceh nyoe. Maséng-maséng geutanyoe, keuluwarga geutanyoe, keuluwarga ureuëng Aceh meurawat bahasa Aceh. Pakiban kagum geutanyoe. Oh, takalon tajak keudeh u Jawa, tajak u Jogja. Na ureuëng trok u Jogja nyang hanjeuet basa Jawa. 6 buleuen sithon nyan ka paséh mandum, hana aneuk miet hana jeuet. Tapi di geutanyoe di Aceh, na di ureuëng Aceh tinggai di Aceh, ma Aceh, yah Aceh, dunek Aceh tinggai, tapi hana geupeurunoe basa Aceh. Gét, terima kasih. Nyoe keuh mantong bincang-bincang atau peugah haba kamoe tentang Ayah Panton dan majalah Neurok, tentang majalah Neurok nyang ka geupeulahé lé Ayah Panton, semoga memang berkelanjutan. Nyoe keuh mantong ulang sigoe teuk peugah haba kamoe ngon mantan rektor UIN Ar-Raniry.